Муьлххаччул тӀехь волу АллахӀан ду. نحمده تعالى, вай хастам бо оцу АллахӀана, ونستغفره, вай къиношна гечдар доьху вай АллахӀе. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا, АллахӀаца ларло вай вай догӀмех вонех а, ومن سيئات أعمالنا, вай вон Ӏамалшех а. من يهده الله, АллахӀа нийса некъа тӀе ваьккхинарг, فهو المهتدي, и ву-кх нисвелларг. ومن يضلل, АллахӀа тилвинарг, فلن تجد له وليا مرشدا, хьуна и нисван, цунна гӀо дан дуьнен чохь а, эхартахь а цхьа а да карор ма вац хьуна. وأشهد أن لا إله إلا الله, ас тоьшалла до-кх шена Ӏибадат дан хьакъ долуш цхьа а Дела ца хиларца, АллахӀ цхьаъ воцург. وحده, цхьаъ ву-кх иза, لا شريك له, цхьа а декъашхо вац оцу АллахӀаца нисван. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله, ас юха а тоьшалла до-кх Мухьаммад АллахӀан лай хиларца, цо ваийтина элча хиларца и вайна. من أطاعه, оцу Делан элчанна, عليه الصلاة والسلام, муьтӀахь хилларг, хӀокху дуьнен чохь, эхартахь а декъала ма хилла иза. Иштта Делан элча ву-кх, عليه الصلاة والسلام, غفر الله له ما تقدم من ذنبه وما تأخر. АллахӀа шен хьалха дӀа мел даханарг а, цунна тӀаьхьа мел деанарг а, массо а къиношна гечдина волу элча ву-кх, عليه الصلاة والسلام. ومع ذلك كان يقوم من الليل حتى تفطرت قدماه. Шена АллахӀа массо а къиношна гечдинчохь, буьйсанна чу хьала а гӀоттий, АллахӀана хьесталуш, АллахӀана Ӏибадат деш когаш де уьттуш хилла цу Делан элча, عليه الصلاة والسلام. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه, Делера салават-салам хуьлийла цу Делан элчанна, وأصحابه, оцу элчан асхьабашна, шайн догӀмаш, шайн синош ца кхоадина болу. الذين اتبعوه واقتدوا به في فعل الطاعات. И асхьабаш бу-кх уьш, оцу Делан элчанна тӀаьхьабаьзна, оцу Делан элчанан ларах дӀабахана, цу Делан элчано йина йолу дика Ӏамалш еш дуьнен чу дӀабевлла сахьабаш бу-кх уьш. وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا, хӀай ийман диллина нах, اتقوا الله, АллахӀах кхоьрийла шу. حق تقاته, кхера хьакъ ма хуьллу кхоьрийла шу цунах. ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون, шу даллане дала ма лойла, шу бусалба долуш бен, шу даллане дала ма лойла вай, боху АллахӀа. Иштта АллахӀа Къуръан чохь хьахийна ду-кх вайна иза, шу даллане дала ма лойла шу бусалба долуш бен бохург. ХӀун ду цу аятехь? ХӀокху аятехь гучудолу вай, вай мел чӀогӀа ийманаш долуш вай хиларх, мел чӀогӀа вай АллахӀах кхоьруш вай хиларх, делахь а вай кхера дезарг чаккхе ю-кх иза. Суфьян ибн Саври, رحمه الله, АллахӀ къинхетам бойла цунна, АллахӀ къинхетам бойла цунна, цо хьегна долу хӀокху ислам динехь къа бахьана долуш. Цо цхьана дийнахь ша вехаш а волуш, велха волавелла-кх иза. Цунна юхавехаш хаьттина цуьнга: «Хьо хӀунда воьлху хьо, я Суфьян?» – аьлла. «Хьан къинош дан ма дац, цхьа кӀезиг къинош ма ду хьан, хьо хӀунда воьлху?» – аьлла. Цо ша вехаш а волуш, шена юххе гӀум хьа а эцна, и гӀум охьа а йохкина. ХӀокху гӀум мел баш шен къинош доцийла хаьа шена, делахь а ша керста волуш валар кхийра ша, аьлла цо. Цу тӀедоьгӀна хӀара аятехь вай декъа дӀадешча тоъуш дац хӀара аят. КӀорге хӀокху аяте вай маьӀна даккха дуьйладелча, генара маьӀна ду кхунна. АллахӀа боху кхечу аятехь: «يا أيها الناس», хӀай нах, боху АллахӀа, «اتقوا ربكم», нах, шайн Делах кхоьрийла шу, боху АллахӀа. И Дела вара иза, «الذي خلقكم من نفس واحدة», шу хӀумма а доцучу хенахь цхьана дегӀах шу схьакхоьллина ву ша, боху АллахӀа. «وخلق منها زوجها», цу дегӀах цуьнан хӀусамнана кхоьллира ша, боху АллахӀа. «وبث منهما رجالا كثيرا ونساء», цу шиннех шорта боьрша нах а, зударий а баржира ша. «واتقوا الله», АллахӀах кхоьрийла шу, «الذي تساءلون به والأرحام». И АллахӀ ву иза, аш шайн дуьхьа вовшах доьхуш волу, аш шен дуьхьа гергара латтош волу АллахӀ ву иза. «إن الله كان عليكم رقيبا», бакъволу и АллахӀ аш лелош дерг гуш ма ву шуна ша, боху вайга АллахӀа. «يا أيها الذين آمنوا», хӀай ийман диллина нах, «اتقوا الله», АллахӀах кхоьрийла шу, «ولتنظر نفس ما قدمت لغد», адамо ша кханенан хӀун кечдо хьожийла иза. «واتقوا الله», АллахӀах кхоьрийла шу, «إن الله خبير بما تعملون», бакъволу и АллахӀ хууш ма ву аш лелош верг. «يا أيها الناس», хӀай нах, «حافظوا على أداء فرائض الله», АллахӀа шайна тӀехь долу фардаш кхочушдар тӀехь тидам беш хуьлийла шу. فإنها أحب الطاعات إلى الله, бакъволу АллахӀана уггар дукха дезаш долу Ӏибадат ду шуна АллахӀа тӀедиллина долу фарзаш. ثم تزودوا مع الفرائض من النوافل والتطوعات. Цул тӀаьхьа и фарзаш кхочушдина девлча, дика Ӏамалш ярца вай лаамехь долу суннаташ кхочушдарца и Ӏамалш хазйойла аш, чӀагӀйойла аш. قال الله تعالى, АллахӀа боху шен аятехь: ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم. Бакъволу шена лаамехь волуш, ша тӀедиллина фард а доцуш, шен лаамехь Ӏамал йинарг, ай суннат Ӏамалш йинарг, иза цунна, цо и диканиг шена лаа а лууш дича, فإن الله شاكر عليم, ша баркалла олуш ву ша боху, ша хууш а ву боху АллахӀа. ومعنى تطوع خيرا, дика Ӏамал йина бохучун аятехь лууш дерг хӀун ду? فعل غير المفترض عليه من صلاة وصدقة وصوم وحج وغير ذلك. АллахӀа шена тӀедихкина доцуш долу Ӏибадаташ, кхин ламаз доцуш, хьаьж доцуш, шена тӀедихкина фардаш а доцуш, шийгара шен лаамехь долуш Ӏибадат дар ду цу аятехь лууш дерг. فالتطوع هنا الإتيان بالطاعة غير الواجبة. Хьуна тӀехь ваджиб долуш доцуш, ахь ваджиб кхочушдинчул тӀаьхьа хьайн лаамехь долу суннаташ ду кхузахь аятехь лууш дерг. АллахӀа боху ша شاكر عليم, ша баркалла олуш хууш ву ша боху АллахӀа. أنه سبحانه يشكر لعباده فعل الطاعات فيثيبهم على القليل بالكثير. АллахӀа ша баркалла олуш ву бохург хӀун доху аятехь? Аш кӀезиг Ӏамал ярца, шуна дукха Ӏамал ярца баркалла олу ша боху. Аш йина йолу Ӏамал бахьана долуш шуна яккхий ялсаманаш луш ю ша боху АллахӀа. Аш дина долу хӀума эрна дойтуш вац ша боху АллахӀа. ويعلم أعمالهم صغيرها وكبيرها ومقدار ما يستحقونه من الجزاء عليها. Делахь а аш еш йолу Ӏамалийн барам ца хууш, и кӀезиг ю я йоккха ю ца хууш, цунна дуьхьал даккхий ниӀматаш луш вац ша боху АллахӀа. И аш еш йолу Ӏамал кӀезиг юйла, жима юйла, йоккха юйла, цунна барам а хууш ву ша, делахь а, فلا يظلم مثقال ذرة. Ша цхьа жима барамехь а зулам деш вац ша боху АллахӀа, делахь а ша къинхетаме а волуш, ша аш йина йолу кӀезиг Ӏамалш тӀехь шорта боккха болу мел луш ву ша боху АллахӀа. وفي الحديث القدسي يقول الله تبارك وتعالى, лекха беркате волу АллахӀа боху шен хьадисал къудсехь: وما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي من أداء ما افترضته عليه. Ша шена дукха дезаш цхьа а Ӏибадат ма дац боху АллахӀа, шена чӀогӀа дукха дезаш Ӏибадат ма дац шен лайно деш долу, ша цунна тӀедиллина фард доцург. Цул чӀогӀа шена дукха дезаш цхьа а Ӏибадат дац боху, цо ша тӀедиллина долу фард кхочушдарел. ولا يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه. Делахь шена и дукха дезаш долу, ша тӀедиллина долу и фард Ӏибадаташ кхочушдина ваьлча, и лайно шен суннаташ кхочушдийр ма дац, цо и кхочуш а деш, шена и дукха везаш бен боху АллахӀа. Цо и суннаташ кхочушдарца шена и дукха везалур ву боху АллахӀа. فالتقرب إلى الله بالنوافل سبب لنيل محبة الله للعبد. Ахь суннат Ӏамалш яр АллахӀана хьо дукха везарна бахьана ду иза. كما أن التقرب إلى الله بالنوافل يجبر به ما يحصل في الفرائض من نقص يوم القيامة. Кхана долу къематдийнахь ахь дина долу фард ламазаш, ахь кхаьбна долу мархаш, цу тӀехь цхьа эшам хуьлуш, уьш гӀийла долуш хьо веача, АллахӀа эр ду-кх: أول ما يحاسب به العبد, Делан Элчано боху, уггар хьалха лайна кхана долу къематдийнахь хьесап дийр дерг الصلاة المكتوبة, оцунна тӀедиллина долу фард ламазаш ду-кх уьш боху. فإن أتمها, уьш кхочуш хуьлахь, уьш кхочуш хуьлахь, декъала ю цунна боху. وإلا قال الله تعالى, нагахь санна цуьнгахь ледарло елахь оцу фарз ламазашкахь, оцу фарз ламазашкахь, фарз Ӏибадаташкахь цунна ледарло елахь, уьш гӀийла далахь, АллахӀа эр ду цуьнга: انظروا هل لعبدي من تطوع. Хьовсал шен лайний, цунна шен лаамехь волуш йина йолу Ӏамал яа юй, суннат Ӏамалш даа йиний цо, хьовсал олу боху, эр ду боху АллахӀа. فإن كان له تطوع أكملت منه الفريضة. Нагахь санна цунна суннат Ӏамалш елахь, цунна фард Ӏамалшехь хуьлуш болу эшам ша бузур бу цунна иза боху. ثم يفعل بسائر الأعمال المفروضة مثل ذلك. Иштта и ламаз дӀадаьллачул тӀаьхьа цунна тӀеихкина ю фарз Ӏамалш, оцунна иза ийшам хилча, цхьа гӀийла волу цо йина хилча, АллахӀа цо дина долу суннаташ царна дӀаюзар ю иза къематдийнахь. فالفرائض أكمل من النوافل في ذاتها وفضلها وكثرة ثوابها. Амма делахь Ӏамалшах АллахӀа хьуна тӀедихкина долу фарзаш ду уггара АллахӀана дукха дезаш дерг. Уггар деза дерш, уггар боккха мел хуьлуш берш, иза АллахӀа хьуна тӀедихкина долу фарз ламазаш ду уьш. Фарз ламазаш ду, фарз Ӏамалш а ю. والسنن نوعان, суннаташ шина декъе декъалуш ду уьш. نوع مستقل بنفسه كنوافل الصلاة ونوافل الصيام والصدقة والحج وغيرها. И цхьайолу суннат Ӏамалш ю-кх, оцу ша ахь хьуна фарз дина АллахӀа тӀедихкина долу Ӏамалш царна хоттаелла а ю, цаьрца хоттаелла а йоцуш, ша-ша йолуш а ю. ونوع تابع للفرائض غير مستقل بنفسه، فهذا النوع الأخير ينبغي للعبد أن يعتني به اعتناء عظيما بعد اعتنائه بأصل الواجبات. Амма шен фарз ламазаш царна хоттаелла Ӏамалш а ю, суннат Ӏамалш. Фарз доцуш кхечу хӀуманца ша екъаеш Ӏамалш а ю суннат. И фарз Ӏамалш царна хоттаелларш, масалан, ахь пхиъ ламазца деш долу суннаташ ду. Цунна царна ахь доккхуш долу тасбихьаш ду, азкараш ду, АллахӀа Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шийга тӀетоьхна суннаташ ду уьш. Делахь ша-ша даьккхича, цаьрца хоттаелла а йоцуш кхин а Ӏамалш а ю. Оцу шина суннатехьа, оцу фарзашца хоттаелларг, цаьрца хоттаелла йоцушерг уггар езагӀа оцу фарзашца хоттаелларг ю иза. وإذا كانت الصلوات الخمس أول ما يحاسب عنه العبد يوم القيامة من عمله، فإنه يجب على المسلم أن يحافظ على هذه الصلوات الخمس. ТӀаккха и пхи ламаз бусулба стагана кхана долу къематдийнахь уггар хьалха хоттарг хилча, бусулба стагана томехь дара и пхи ламаз лардар. ويتأكد عليه كذلك أن يحافظ على نوافل الصلوات. Иштта и пхи ламаз дина ваьллачул тӀаьхьа цаьрца догӀуш долу и суннаташ а кхочушдар. И суннаташ ахь дарца ахь деш долу фарз ламазаш дӀадуш ву хьо. Кхана долу къематдийнахь хьуна пайде хир долуш ду иза. ولا سيما الرواتب التي مع الفرائض. Къаьсттина хьан фарз ламазашца тӀехь ахь деш долу суннаташ ламазаш ду уьш. وهي 10 الركعات التي قال فيها ابن عمر رضي الله عنهما. Уьш 10 ракаӀат ду уьш, Ибн Ӏумара дехна долу. حفظت عن رسول الله صلى الله عليه وسلم 10 ركعات, баха Ибн Ӏумара. Шен Делан Элчанегара ша Ӏамадира 10 ракаӀат суннат Ӏамадира ша. ركعتين قبل الظهر, делкъа ламазал хьалха ши ракаӀат суннат ламаз Ӏамадира ша цунна. وركعتين بعدها, и делкъа ламазал тӀаьхьа деш долу ши ракаӀат суннат Ӏамадира ша, баха Ибн Ӏумара. وركعتين بعد المغرب, маьркӀажа ламаз динчул тӀаьхьа цунна тӀаьхьа долуш суннат а, وركعتين بعد العشاء في بيته. И пхьуьйра ламаз динчул тӀаьхьа деш долу суннат ламаз шен чохь дар Ӏамадира ша. وركعتين قبل صلاة الفجر, Ӏуьйра ламазал хьалха деш долу ши ракаӀат суннат а Ӏамадира ша, баха Ибн Ӏумара. وكانت محافظته صلى الله عليه وسلم على سنة الفجر أشد من جميع النوافل. Делан Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, иза Ӏуьйра ламазал хьалха деш долу суннат ламаз лардар чӀогӀа ма дара кхечу ламазашел а, баха. Иштта цхьа кхечу хьадисехь деана ду Делан Элчано, Ӏуьйра ламазал хьалха деш долу суннат а хӀокху дуьненал а, хӀокху дуьнен чохь мел долу хӀуманал а деза ду иза. فلم يدعها هي والوتر لا حضرا ولا سفرا. И Ӏуьйра ламазан хьалхара деш долу суннатий, витр ламазий Делан Элчано шен цӀахь волуш а, шен некъахь волуш а цкъа а дитина ма дац, баха Ибн Ӏумара. Иштта, иш 10 ракаӀат ду, хьуна чӀогӀа суннат долуш, хьуна Делан Элчано гайтина долу. Делахь а, Ӏелимчу нахаца кхечу хьадисан тӀе а тевжина, делкъа ламазал хьалхара долу кхин цхьа ши ракаӀат, ши ракаӀат ду, ши суннат ду кхиш. Иза ахь дича дика ду хьуна, баха, делахь уггар чӀогӀа чӀагӀдинарг делкъа ламазал хьалхара цхьа суннат, цул тӀаьхьа цхьа суннат ду, баха. أما غير سنة الفجر من الرواتب فلم يكن يفعلها مع الفرائض في السفر. Делахь а, Делан Элчано Ӏуьйра ламазал хьалхара деш долу суннат ламаз, и доцург суннат ламаз ша кхин дина дац Делан Элчано ша некъахь а волуш. عباد الله, АллахӀан лайш, ومن الصلوات النوافل صلاة الليل. И суннат ламазех ду-кх буьйсанна деш долу ламаз. وهي سنة مؤكدة, иза тӀечӀагӀдина суннат ду-кх иза. قال تعالى في مدح قوامي الليل. АллахӀа оцу буьйсанна чохь гӀуьттуш, и ламазаш деш болу нах хасталуш АллахӀа боху, أستعيذ بالله: تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون. Буьйсанна чохь шаьш дӀатийжина долу шайн агӀонаш гӀиттабо цара, боху АллахӀа. Шаьш бийшина болчу меттера хьалагӀуьтту иша, يدعون ربهم, шайн Деле доьху цара, خوفا وطمعا, АллахӀах кхоьру а кхоьруш, Цуьнан къинхетаме са а туьйсуш. ومما رزقناهم ينفقون, Ша делла долу рицкъанах напха луш а бу-кх уьш, боху. Оцу аятехь АллахӀа хастабина и Ӏуьйкъа ламазаш деш берш, ай, хӀунда хастабина бу уьш АллахӀа? أي إنهم يتركون النوم على الفرش اللينة, шайн кӀеда долу майгаш тӀе уьш хьала а гӀовттий, шайн хало йоллушехь цара и АллахӀан дуьхьа деш долун дела. Иштта, ويقومون لصلاة التهجد, къахьоьгуш цу ламазан тӀехь хьалагӀуьтту уьш, يدعون ربهم, АллахӀе доьху цара, فيها خوفا من عقابه, АллахӀан Ӏазапех ларлуш, АллахӀан Ӏазапах кхоьруш, وطمعا في ثوابه, АллахӀа луш долу мелан са а туьйсуш, иштта и ламазаш деш бу уьш. وقال الحافظ ابن رجب аьлла, رحمه الله: فيشمل ذلك من ترك النوم بالليل لذكر الله ودعائه. Оцу Ӏуьйкъа ламаз даран чулоцуш ду хьуна шен наб а йитина, АллахӀ хьеха а веш, АллахӀе доьха а доьхуш хьо ваха. فيدخل فيه, цу чу догӀуш ду хьуна, من صلى بين العشاءين ومن انتظر صلاة العشاء فلم ينم حتى يصليها. Иштта ахь деккъа пхьуьйра ламаз дӀадаьллачул тӀаьхьа пхьуьйра ламаз ца хиллалц мел деш дерг, оцу юкъа догӀуш ду иза, и деза Ӏибадатан юкъа догӀуш ду иза. Иштта ахь Ӏуьйкъан ламаз а дина, хьо пхьуьйра ламаз ца хиллалц хьо АллахӀ хьеха а веш вахара, оцу Ӏуьйкъан ахь Ӏамалера къахьегар юкъа догӀуш ду-кх иза. Иштта, وربما دخل فيه من ترك النوم عند طلوع الفجر وقام إلى أداء صلاة الصبح، لا سيما مع غلبة النوم عليه. Иштта оцу Ӏуьйкъа ламазан юкъа догӀуш ду-кх, ахь пхьуьйра ламаз динчул тӀаьхьа, Ӏуьйкъа ламазан хьала а гӀаьттина, Ӏуьйкъан ахь деш долу Ӏибадат юкъа деккъа цхьа ламаз дац цигахь дуьйцуш дерг, делахь а Ӏибадат ду-кх и буьйсанна чохь дар. عباد الله, АллахӀан лайш, إن قيام الليل سبب لدخول الجنة بسلام. Боккъал и Ӏуьйкъан деш долу ламаз хьо маьрша ялсамани чу вохуьйтуш бахьана ду хьуна иза. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хастадина хьуна шен хьадисехь, كما في حديث عبد الله بن سلام, ма-дийццара, أول ما قدم رسول الله صلى الله عليه وسلم المدينة انجفل الناس إليه. Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Мединате хьавогӀуш хенахь нах дуьхьал бахара цунна боху Ӏабдуллах ибн Салам. فكنت فيمن جاءه, ша царна юкъехь вара боху цу сахьабичо. فلما تأملت وجهه واستبنته عرفت أن وجهه ليس بوجه كذاب. Шена и Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, уггар хьалха цуьнан юьхь хьагича, шена хиира-кх боху оцу сахьабичо, цуьнан пуьчча буьттуш волчу стеган юьхь йоцийла иза. قال, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла дешнаш ду-кх цо хьадаьхкина. فكان أول ما سمعت من كلامه أن قال, уггар хьалха цо аьлларг хӀун дара боху: أيها الناس, хӀай нах, элира боху Делан Элчано. أفشوا السلام, шайна юкъахь салам лойла аш, жима, воккха къаста а ца веш, вовшах салам лойла аш. وأطعموا الطعام, мискачу нахана даар дойла аш. وصلوا الأرحام, гергарло хӀоттадойла аш. وصلوا بالليل والناس نيام, нах бийшина болчу хенахь Ӏуьйкъан ламазаш дойла аш. تدخلوا الجنة بسلام, цхьа а хало йоцуш маьрша ялсамани чу гӀур ду шу, аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта оцу Ӏуьйкъа ламазан пайдех ду-кх хьо Ӏуьйра ламазана самавалар. Делан Элчано боху шен кхечу хьадисехь: يعقد الشيطان على قافية رأس أحدكم إذا هو نام ثلاث عقد. Ша шух цхьаъ наб ян Ӏовшучу хенахь, шайтӀано шун кортах кхо Кхо шо бо бах Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. «يضرب على كل عقدة عليك ليل طويل فارقد». И хӀора ша шед массаза бо оцу шайтӀано олу бах хьуна, еха буьйса ю хьуна, хьайн паргӀат нах бойла ахь мерза а йолуш олий. «فإن استيقظ», бах Делан Элчано, нагахь санна и самаваьлча, уггар хьалха и самаваьлча, «وذكر الله تعالى انحلت عقدة», ша самаваьллахь, АллахӀ хьахвича цхьа шед дӀабастало цунна. «فإن توضأ انحلت عقدة», цо ламаз эцча, шолгӀа шед дӀабастало цунна. «وإن صلى انحلت عقده كلها». Цо ламаз дича, Ӏуьйра ламаз мел долу, и цо дина долу, и шеднаш дӀадостало цунна. «فأصبح نشيطا طيب النفس», чӀогӀа комаьрша а волуш, дегӀа чӀогӀа паргӀат долуш, Ӏуьйренга волуш ву иза. «وإلا أصبح خبيث النفس كسلان». Нагахь санна цо и ца дойхьа, малу еш а волуш, Ӏуьйренга вер ву иза. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أيها الناس، хӀай нах, хӀара Ӏибадаташ вай дийца хӀунда дуьйладелла ду, вайна тӀебогӀуш, герга кхаьчча Рамадан бутт болун дела. Оцу Рамадан бутт баттахь вай суннат Ӏамалш вай чӀагӀъе, вай АллахӀан Ӏибадат даре совдовла, цу бахьана долуш юьйцуш ду вай хӀара суннат Ӏамалш, вай ийман совдоккхуш йолу Ӏамалш. Иштта оцу суннат ламазашах ду и Ӏуьйкъа ламаз, وإذا أوتر وقال, Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь: «أيكم خاف ألا يقوم من آخر الليل فليوتر ثم ليرقد», бах Делан Элчано. Шух буьйсанна Ӏуьйкъа ламазан самаваьлла со аьлла кхийраш волу стага, ша самавалур вац аьлла волу стага, цо витр ламаз а дина дӀавужийла бах Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. «ومن وثق بقيامه من آخر الليل فليوتر من آخره». Нагахь санна ша самаволу аьлла, шен дегӀан тӀехь ша тийшаме валехь, ша самаваьлла Ӏуьйкъа ламаз чаккхенгахь дойла цо и витр ламаз бах Делан Элчано. «فإن قراءة آخر الليل محظورة وذلك أفضل». И ахь иза тахӀажжуд ламаз динчул тӀаьхьа ахь витр ламаз дара, иза хьуна уггар гӀолехь дерг ду хьуна бах. «وإذا أوتر الإنسان من أول الليل ثم تيسر له القيام في آخر الليل». Нагахь санна адамана ша дӀавижалахь Ӏуьйра ламаз динчул тӀаьхьа витрш дина дӀавижча, цул тӀаьхьа иза самаваьлча, «فإنه يصلي ما تيسر له ولا يعيد الوتر». Шен Ӏуьйкъа ламазаш дийр ду цо, делахь ша дина долу витр ламаз юхадийр дац цо. «ويكفيه الوتر الذي فعله في أول الليل». Цо хьалхара, ша хьалха дина долу витр ламаз ша кхачаме ду цунна, хӀунда аьлча Делан Элчано аьллан дела: «لا وتران في ليلة», цхьана буьйсанна чохь ши витр ламаз дац шуна аьлла. «وأقل الوتر», уггара кӀезиг барам хӀун бу оцу витр ламаза, «ركعة واحدة», цхьа ракаӀат ду иза. «وأكثره 11 ركعة», 11 ракаӀат ду и витр ламаз. «يسلم من كل ركعة», хӀора ши ракаӀат ша динчул тӀаьхьа саламаш хьала а гӀорташ до цо иза. Цул тӀаьхьа Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цул тӀаьхьа ша и дина ваьлча, тӀаьххьара цхьа ракаӀат витр ламаз дийр ду цо. Делан Элчано ма-аллара, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь Ӏаишатагара деана ду иза: «يصلي بالليل 11 ركعة يوتر منها بواحدة». Цо 11 витр ламаз дора, тӀаьххьара цхьа ракаӀат бен дӀа а дерзадора бах Ӏаишата. Иштта, «ويستحب التطوع بالصلاة في النهار فيما عدا الأوقات المنهية عن الصلاة فيها». Иштта хьуна ден чохь ахь деш долу ламазаш а ду хьуна, хьуна нахью дина доцуш, хьуна ца магадина хенаш чохь ахь иштта ца дича. «ومن ذلك صلاة الضحى», ламаз ду хьуна оцу суннат ламазашах. «ووقتها», оцу духьа ламазан хан, «من ارتفاع الشمس إلى قرب زوال الشمس من وقت الظهيرة». ТӀаккха оцу духьа ламазан хан малх хьалабаьллачул тӀаьхьа дӀайолаелла, делкъа ламазан хан хила герга яххалца цуьнан хан ю иза. «وأقلها ركعتان», уггара кӀезиг барама оцу духьа ламазан ши ракаӀат ду иза, «وأكثرها ثماني ركعات», уггар дукха бархӀ ракаӀат ду оцунна. يسلم من كل ركعة, хӀора ракаӀат ша массаза до салам луш, ши ракаӀат суннаташ дийр ду цо. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Абу ХӀурайратагара деана хьадис ду: «أوصاني خليلي رسول الله صلى الله عليه وسلم بثلاث», бах Абу ХӀурайра. Шена Делан Элчано, шен накъост волу Делан Элчано кхаа хӀуманца весет дира бах цо. «صيام ثلاثة أيام من كل شهر», хӀора бутт чохь кхо марха кхабар, «وركعتي الضحى», ши ракаӀат духьа ламаз, «وأن أوتر قبل أن أنام», со дӀавижалехь аса витр ламаз дар, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен весет динарш ду уьш бах. «وهناك نوافل لها أسباب تفعل إذا وجدت هذه الأسباب». Иштта суннат ламазаш ду хьуна, нагахь санна шен цхьа бахьана долуш ахь деш. «مثل تحية المسجد لمن دخله وأراد الجلوس فيه». Масалан, ду хьуна хьо маьждиг чу веача, хьо ваха лууш валахь, ахь суннат ламаз дар. Ламаз, маьждига хьурмат ламаз ахь дар. «وسنة الوضوء», ахь ламаз эцначул тӀаьхьа ламаз ийцаран суннат дар. «وصلاة الكسوف وركعتي الطواف». Иштта кхин а суннат ламазаш ду хьуна, латта ийгадаран деш ламазаш ду хьуна, «وركعتي الطواف», ахь тӀаваф деш хенахь деш суннат а ду хьуна. Иштта кхин а дуккха а ду кхин суннаташ Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь цо шена тӀехь вайна хьагайтина. «فهذه النوافل تفعل عند وجود أسبابها». ХӀинца вай вахь дагардина долу и суннат ламазаш, ахь ламаз ийцарна суннат дар, ахь маьждиг чу варна суннат дар, иштта кхидӀа долу тӀаваф деш хенахь суннат дар, иша и дан бахьана тӀекхаьчча хенахь деш суннаташ ду уьш. Деккъа хьайн лиъначу хенахь дӀа а хӀоьттина деш суннаташ дац уьш. Иштта Делан Элчано, Ӏалайхиссалату, дийцина кхин а шорта суннаташ ду-кх иша, делахь уьш дийцина вай довр доцуша, Делан Элчано вахь диллина суннаташ ду-кх уьш. «فالتطوع المطلق أفضله صلاة الليل». Уггар деза долу суннат ламазаш дӀадевллачул тӀаьхьа уггар деза долу ламаз хӀун ду аьлча, иза буьйса дукха хенахь ахь деш долу ламаз ду. «لأن الليل تنقطع فيه الشواغل ويتفرغ فيه القلب لذكر الله وتدبر القرآن». ХӀунда аьлча ахь Ӏуьйкъа ламазана хьо дӀахӀоьттича, кхин дӀа мел долу хьуна дуьхьал дуьйлуш долу бахьанаш дӀадовлуш ду хьуна. Цхьанна хӀуманца дӀа ца хьийзо хьо, хьо цхьа а вуьсу АллахӀаца, АллахӀан Ӏибадат деш, АллахӀе кхайкхар кхойкхуш ламаз ду хьо. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر اللهم أعداء الدين، أعداءك وأعداء رسلك الذين كفروا بك. اللهم انصر المسلمين المستضعفين في كل مكان وفي كل زمان. اللهم انصر المسلمين المستضعفين في كل مكان وفي كل زمان. اللهم انصر المسلمين المستضعفين في كل مكان وفي كل زمان. اللهم كن معهم وانصرهم على أعدائك يا إله العالمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم تقبل منا أعمالنا يا إله العالمين. اللهم اغفر لنا وارحمنا ولآبائنا. إن الله أمركم بالأمر وقال في كتابه: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد.